Chhattisgarhni konkare sangkajak chongmarini sobani simi lukuthumlai mungni bisingo modini mangfli yagotye basajak buri bwsano nugui mankha montri bokhorok Narendra Modi a buri bwsa sakni yakbai art khlaimani modini mangfli aborok nuguino buri bwsani yakni simi namani bo nukjakha a video social media o viral wngmani bo nukjakha a video rok nukjakha konkereni lukuthum pando basai tongmani nukjakha a buri bwsano bini yago montri bokhorok Narendra Modi ni kaisa mangfli sakni yakbai montri bokhorok mangfli suyei a bwrui bwsa phashalo Akangsha Thakurni mungui a swrungnai jwkno koktun bwlai suikya montri bokhorok Narendra Modi bo suikya Bharatni sajukrok hakotuni jotuni silai kusukni thayo tongo sini naikelmung wngkha bwrui rokni bagai kaham naikelmung tei secure hakoto swnamnani koktun bwlai ni paithago hamjakma bo yafarka Narendra Modi. Bureau report Kokhora.